Pozdrav svima sa haube od Chevija, pučevine Chevija, od Subarua. Došli su mi dijelovi, to jest prednji lip, prednja ralica, onaj dio ispod branika. Evo potpuno novi original GM-ovi, jer nema zamjenskih, pa ću to ići ugraditi. Tako da, eto, ako nekog zanima, nek ostane, nek pogleda. Prednji lip je u dva dijela. Sad ću to otvoriti. On je u dva dijela. Za prednji kraj je dva dijela su. Evo ga, original, novi. Tu je spoj. Dobro, držim jednom rukom. Neoštećeno, novo. Budemo mi to montirali. Spoj, vjerojatno tu može ići ona plastična spojnica. A ona u autima, ne znam kako se zove. Dobro, stavit ću. Mislim, fora mi je original. Evo, original. Sad treba skidati branik sa Chevija. Evo ga, skinut. Da, tu se vidi moje krparenje. Sad ćemo mi to smontirati. Inače, ovaj moj Chevy je odličan auto. Suh od ispod, nema ulja, nema ništa. Prevolim ovaj auto i onda kad se ovako skine ovaj jebeni prednji dio, ogromno je. Uskoro će biti garaža. Ali evo, to su, jel, dijelovi. Ovo se isto ja stavljam mrežu kao fore. Sad ćemo staviti ovo. Evo moja krpaža. Moja krpaža i moj original. Da, baš je bilo jadno napravljeno. Sad ćemo mi to riješiti. Evo ga, minimalnih 7-8 minuta posla. Stvarno ništa komplicirano. Tu sam čak na spoj stavio kao vezicu, lovo ono. Evo stara, nikakva, evo nova. I ništa, vratiti na auto.